Okurugiirira aha batuura, Kanyeihamba obwahati ori omugyenzi, agiire ow'omugaiga okuhinga omuzi reero abatabani abarimu Bigirwa hamwe na Musa baamuteera enkoni mpaka afiire ngu ahabw'okuba bakazibira ishe obutagaruka kuhingisa omu itaka eri. Mbwenu yaagira kukora omuzigu gwa taata weye, bariya tibaramwenda ngu ahingeyo, hati babona kumuteera ezo nkoni zaabo. Abatuura babandize kuremesa Pooriisi okutwara omurambwe ahabw'okukwata abarikuteekateekwaho ekabarekura okucondooza kutakahweire. Nyine obusaasi buhango kureeba ngu muto wangye aitsirwe n'abantu abu abaire arikukorera. Kandi okumwita kwabo bagizire ngu bo baine sente. Pooriisi eyangire kugira eki yaagamba aha nshonga ezi kandi omurambo gwa nyakufa gutwirwe omu kabafu ah'eirwariro erya Kyegegwa. Omugandi gw'obusaasi akasheeshe k'eriizooba abatuura omuri Nyabisiriira Town Council omuri Kashari North baagwerwa akagwe bwanyima y'omutsigazi w'emyaka 32 okwita omwana wa mukuru we kandi akatsiga yaaniganiga ishenkazi. Hati ogwo yaabaire nk'enyamaishwa. Okurugiirira aha mukaikuru ohonire rufu bwanyima y'okunigwa, Tumutegyereize Grace, omutabani wa Ishenkazi owamanywa nka Rwomushana Arinaitwe, aizire omu itumbi nikwo kwita omwana ogu akaheza akaniganiga Ishenkazi. Ekiro aizire yaataaha omu nju yaita omwana wangye ku ngiye kuhurira naahurira enjaahi neenuuka n'amaarwa ku ngiye kugira nti ogu n'oha? Hati naanye yaaguruka yaatandika kuuniga ebisya hati nkimwejuura atandika kuntamu omugoye ahi nterebukiireho nikwo kutandika kuteera enduuru abataka bakaija bakatandika kuunya. Rwomushana Arinaitwe Remmy, omutsigazi w'emyaka mwenda niwe aitsirwe kandi abaire naashoma ekibiina kya kabiri. Ogwo omutsigazi babaire bamukomire babaire nibakira kumukoma akahambaho n'omwana n'omuntu. Mbwenu nyowe ninteekateeka ngu naabaasa kuba nyinento amunyigize ishenkazi hati akaija nikwo kumwita kwonka n'omureesi w'enju aine egyo eshaaha nawe bamureeta okamureeba okamura n'ekicuncu kyenyine. Ekihiriro naaza kukora eki tinkukimanya kwonka we abaire naija atuuraho aha ahabw'okuba ogwo omukaikuru aba ari ishenkazi mbwenu kwonka eby'omunda omu ka yaabo tinkugira nta tinkubimanya. Abatuura baagyezaho kuhiiga omutsigazi entakimazire ogu kwonka yaababurira. Ahi twatwara ngu twamushangayo twantumunagaho. Pooriisi ya Rubindi eyaaba eyebembeirwe OC Station ASP Betungura yahika omu mwanya ogu kandi bashaba abatuura obutatwara amateeka mu ngaro. Hati naamwe n'abarikugyenda nyekiro omu naamanya abarikumuronda abamukuratiriire naabamanya. So naasa kuteeka omutwe aguma akugizire ki akwine aha list akubyamiriire. So mutandikye okuta abarikutambura nyekiro mutandikye kutambura abantu abarengyera aha muntu omuntu omwe. Hati ogu n'enyamaishwa mwakyetegyereza. Omutumbi gw'omwana oitsirwe gwareetwa Mbarara okukyeberwa. Gashakwa Philip Murangira na Evans Taremwa.